Pamiarsa, parade barongsai miwah liong selantang Jalan Gajah Mada kantos Patung Catur Muka mriahang Festival Harmoni Imlek sane mamargi tanggal 21 kantos 22 Februari ring Kota Denpasar. Festival inucap pinaka cihna pakilitan budaya krama Tionghoa miwah Hindu Bali sane nglimbak ring tengahing Kota Denpasar. Pinaka pakeling pangrauh Imlek warsane mangkin, krama Tionghoa maprakanti sareng Pemerintah Kota Denpasar antuk ngamargiang Festival Harmoni Imlek sane magenah ring kawasan Heritage Gajah Mada Denpasar, tanggal 21 kantos 22 Februari. Festival Harmoni Imlek kabungkah Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa, sareng pengurus Klenteng Sing Be, malarapan pamargin penghormatan ring klenteng miwah bakti ring pura desa, raris kalanturang parade budaya liong saha barongsai selantang Jalan Gajah Mada kantos Patung Catur Muka. Manut Ketua Klenteng Sing Be, Jero Sung Arsini, pakilitan budaya pantaraning krama Tionghoa sareng krama Hindu Bali sane sampun mamargi duke riin. Yang di tempat kami ini lebih spesialnya ke ritual. Jadi kami mengadakan kirap, terus nanti tanggal 22-nya itu khusus untuk pentas seninya aja. Ya, itu mencerminkan juga kita akulturasi ya. Jadi istilahnya Hindu Buddha. Jadi kita sudah menyatu di sini. Jadi sebetulnya memang walaupun ini perayaan Imlek, tetapi tetap kita juga mengadakan hormat juga kepada di pura desa di sana. Raris ring rahina kaping kalih festival, pacang nyuguhang sesolahan barongsai, wusu, tari baris anak, tur UMKM sane magenah ring pelataran Pasar Badung, Kota Denpasar. Saking Denpasar, Bali, Rita Laura, Kantor Berita Antara, nguningayang.